Orang-orang tuh berkenalan kada perlu lawas. Desember berkenalan, Februari kawin. Atau Januari bertemu, Februari sudah halal. Itu bapak lawas. 1 Januari berkenalan di tahun baru. Pas tahun baru, ini barak ada tahun baru nah. Jalan-jalan ke kota baru. Beli kue namanya kue bolo. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak datang ke penghulu. Tanggal nikah paling baik itu 3 bulan Hijriah maksudnya lah. Ini paling baik. Semuaan tanggal tuh baik, tapi ini paling baik dalam kalender Hijriah. Nyatakan lain tanggal Masehi, tapi tanggal Arab. Nikah yang paling bagus 1 hidup 17. Hidup 17 sama batajak rumah, batajak toko, peletakan batu pertama hidup 17 paling bagus. 2 hidup 20 itu paling bagus. Hidup 20 sama tadi nikah, batajak rumah, peletakan batu pertama, batajak toko bagus. Hidup 17, hidup 20. Kemudian yang ketiga hidup 30. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء للهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء نخص لأهل المعلى شبيكة والبقيع وأهل البدر والوحود زنبل الفرات والقدر وأهل تريم وأهل الزبيد جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا ونخص في الجاوي وفي بالمبان دار السلام في بلاد البنجر خاصة في كلمة جنوبية عامة وجميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين ونخص لمؤلف هذا الكتاب وأصوله وفروعه جميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة يعيد علينا وعلى ذريتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة أن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم وينشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Yang kedelapan as-salah, sembahyang. Mafatihul arzaq wa asbabul ghina as-salah. Kunci-kunci kekayaan dan penyebab datangnya rizki yang kedelapan yaitu as-salah, sembahyang. Idh hiya a'zamul ibadati wa afdalut ta'ati. Sembahyang itu adalah a'zamul ibadat, sepaling agung segala macam ibadah.
wa afdalut ta'at, dan sepaling afdal ketaatan. Sembahyang adalah ibadah yang paling agung, dan sembahyang adalah ibadah yang paling utama dari semua ibadah. Karena kita mengetahui di dalam sembahyang itu mencakup kelima-limanya rukun Islam. Kalau rukun Islam yang lain itu masing-masing. Tapi kalau di dalam sembahyang, dalam gawian sembahyang itu seberataan rukun Islam ada di dalamnya. Syahadat ada di dalam sembahyang. Buktinya syahadat termasuk rukun qauli di dalam kita melaksanakan tahiyat. Bila kita kadang baca syahadat, berarti kada sah sembahyang kita. Syahadat ada di dalam sembahyang. Kemudian sembahyang, ya sembahyang itu sendiri. Kemudian yang ketiga zakat. Di dalam sembahyang itu ada zakat. Contohnya zakat itu kita mengucapkan assalamualaikum. Kita memberikan keselamatan, mendoakan keselamatan. Ada mengucap assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, itu termasuk zakat di dalam sembahyang. Kemudian dalam sembahyang ada puasa. Buktinya orang sembahyang kada boleh bermemakan. Jangan bermemakan nago kesulitan gin batal. Jangan nago kesulitan, menago dahak batal. Yalah, bila dahak itu sudah tak keluar pada makhraj huruf kha. Kha. Dahak sudah berandak di situ, maka wajib diluak. Bila ditaguk sama hukum makan, berarti batal. Kayak apa guru aja? Makanya orang mengolahkan kantong itu sebelah kiwa. Baludah itu sunnahnya ke sebelah kiwa, bukan ke kanan. Baludah biasa kah? Pokoknya ke kiwa. Makanya orang mengolahkan kantong di sebelah kiwa. Menrahatan sembahyang dahak keluar, wajib diluak, ludahakan ke sini. Ini tak keluar, betuk tak keluar. Nah, andak tangan di sini, silak. Jangan ke sajadah, amok kaum. Ini ke sajadah, maka sebelah kiwa sunnahnya kawan di kiwa nang sakit. Alhamdulillah jemaah. Nih di kantong, makanya alhamdulillah tukang jahit tuh paham mengolahkan kantong di sebelah kiwa. Jadi merhatan sembahyang wajib meluak dahak, jangan meluak ke kantong. Nah, dinta. Atau dasar kadada bekantong, makanya sembahyang itu bagus makai rida, makai selendang ada di bahu. Entah itu selendang berandak di selempang kanan, apa bahu kanan, bahu kiwa, atau digantungkan di pohon gulu. Jadi mun ibarat kita batuk keluar dahak dipangup pakai selendang. Luak kayak di situ. Nah, luak krak di raup kayak gitu supaya kada gugur. Mbahnya tapas. Jangan disayangi. Ini dahak bersejarah guru aja. Sepanjang hidup kada suah keluar dahak nang kayak itu jar. Nah, tuh jangan makan menaguk dahak aja batal. Apalagi makan. Nah, orang kada makan, kada nginum, kada ngucup gula batu, kada berokok dalam sembahyang, itu ngarannya dalam sembahyang ada puasa. Dalam sembahyang ada haji dan umroh. Arti orang berhaji, arti orang berumroh itu maksudnya al-qasdu, menuju. Orang sembahyang itu kemana tujuannya? Ke jihad Ka'bah, ke jihad Baitullah. Kita disuruh mencari arah kiblat. Arah kiblat itu patokannya Ka'bah. Kita disuruh mencari arah kiblat. Orang tulak haji, orang tulak umroh itu tujuannya ke Ka'bah. Orang sembahyang pun tujuannya menghadap Ka'bah. Maka dalam sembahyang kelima-limanya rukun Islam dimasukkan di dalam sembahyang, sehingga sembahyang ini dikatakan a'zamul ibadat wa afdalut ta'at, sepaling besar, sepaling agung ibadah dan sepaling afdal ketaatan. Faman hafadha 'alaiha, maka siapa-siapa nang menjaga
atasnya sembahyang. Siapa yang menjaga sembahyang, fatahallahu alaihi abwaba rizqihi. Siapa yang menjaga sembahyang, niscaya membukakan oleh Allah Ta'ala atas inya abwaba rizqihi, pintu-pintu rezekinya. Bila orang menjaga sembahyang, Allah Ta'ala memastikan membukakan pintu rezeki gesaninya. Wa basata lahu, dan Allah Ta'ala menghuraikan bagiinya bisa tafadlihi, akan huraian karunianya. Bila orang tuh menggawi sembahyang, Allah Ta'ala membukakan pintu rezeki gesaninya, dan Allah Ta'ala kemudian maamparkan, mahuraikan segala macam uraian karunianya. Karunia Tuhan itu kan macam-macam. Kada hanya berbentuk duit, kada hanya artinya berbentuk emas. Karunia Tuhan tuh macam-macam, ya berbentuk kesehatan, ya berbentuk kesempatan, ya berbentuk ketenangan. Pokoknya itu karunia Tuhan. Kuncinya bila hendak dapat itu, hendak dapat rezeki banyak, hendak dapat karunia Tuhan macam-macam, kuncinya jaga sembahyang. Kama qala ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Surah Thaha ayat 132. Wa'mur, dan perintahkanlah oleh kamu, ahlaka, akan kulawargamu, ahli rumahmu, bini, anak, dan lain-lain, bis salati, dengan menggawi sembahyang, wastabir 'alaiha, dan bersabarlah atasnya. La nas'aluka rizqa, tidaklah kami meminta akan engkau akan rizki, nahnu narzukuk, akan tetapi kami nang memberi rezeki lawan engkau. Wal aqibatu littaqwa, nang demikian ini akibat bagi orang-orang nang paasian lawan Tuhan. Allah menyuruh kita sembahyang, keluarga kita sembahyang, dan diperingatkan sidin di belakangnya wastabir 'alaiha, hendaklah kita ini bersabar, karena di antara keluarga kita itu kada berataan pasian. Suruh ahli keluarga kita untuk melakukan sholat, maksudnya kita dahulu nih sholat, jangan tahu nyuruh aja, yo nak sembahyang nak, parinduannya tambuk belingker hadapan tipe. Itu kan susuruhan kakak itu tuh kada berpengaruh. Ujar Imam Ghazali apa? Lisanul hal antaku min lisanil maqal. Itu dalam kitab Bidayatul Hidayah. Lisanul hal ay dimaksud perbuatan. Lisanul hal itu artinya lidah keadaan, maksudnya perbuatan. Antaku min lisanil maqal, lebih berpengaruh ketimbang lisan perkataan. Perbuatan lebih berpengaruh daripada perkataan. Gawian yang kita gawi itu kesannya lebih ketimbang ucapan kita. Yo sembahyang. Awak kada sembahyang, nyuruhi anak wara, maka kemungkinan besar anak ini protes. Oh bah, oh mak, jangan pang menyuruhi kami kita hendak santai, pian aja kada sembahyang, mapa nyuruh kami. Itu namanya perkataan kita tidak berpengaruh bagi nang kita padahi. Kayak apa hendak berpengaruh? Maka perbuatan itu lebih dulu. Sembahyang kita, anak kita melihat kita sembahyang, lalu kita merintah, nak, abah sudah bodoh, ayo lakasih kita berjamahan. Itu akan lebih berpengaruh ketimbang hanya sekedar pandir. Kita nih bila banyak pandir kakak itu tuh bang, pandir abah nih jinya anak, pian jangan sembahyang,
Kan diprotesnya jadinya. Coba mau kita sembahyang, nah inya melihat abahku gin sembahyang, ah ngalih aku mau kada sembahyang. Ucapan apa, perbuatan itu lebih berkesan daripada perkataan. Kita sembahyang dulu, baru perintahkan ahlaka, keluarga engkau. Kita perintahkan ahluna, keluarga kita, bini, anak, ini tanggung jawab kita. Bini wajib diperingatkan masalah sembahyang. Bila bini kada sembahyang, ditegasi. Kayak itu jadi laki. Jangan baharagu bini nang kada panyembahyang. Ma guru jar, bini ulun tu kada bisa lalu sembahyang, jangan diharago. Bapak baharagu orang kada sembahyang. Di mapa guru dipadahi. Sudah dipadahi, diikhtiari nang lain, dipintakan banyu. Sudah guru wai, 5 tajau dah kumpulannya. Tatap aja nyanyok. Tatap aja guru wai kada mau sembahyang. Cari pang, laku ada orang nang kawa mamadahi inya. Cari dulu siapa kuitannya misalnya. Atau mamarinaannya, ada nang inya nih rasa gentar hatinya bila orang tuh mamadahi. Cari dulu. Oh, bini kita nih misalnya paling takutan lawan pamannya. Bila pamannya bepandir, inya pasti menurut, suruh pamannya memadahi. Langkah-langkah itu harus dilaksanakan. Sudah ditegasi seorang jadi laki angkat bicara. Aku maaf aja umanya, aku nih sebagai laki nah. Aku kada hakun beisi bini nang kada panyembahyang. Karena aku nih mendengar ujar guru-guru kita nang mendapati perkataan Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar min Tuhannya Habib Umar bin Hafid. Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar pernah berucap, lebih baik ikam sarumah lawan anjing ketimbang sarumah lawan orang kada panyembahyang. Han, karas perkataan siden. Ini alahan pada sarumah sakalambu. Hen, ayo mau kada sembahyang bapak. Aku mah nyai kan hakon nah. Aasaan baik aku maragap kuyok pada maragap ikam. Oh, ujar Habib Muhammad Al-Haddar ke itu pang. Maksudnya ini bukan ulun menyuruh pian maharagu kuyok. Kadang nang itu pang. Maksudnya saking jeleknya orang nang kada sembahyang. Sampai diumpamakan sirin, aasaan lebih baik kuyok daripada nang kada sembahyang itu. Bahkan orang nang kada sembahyang itu napa nah digolongkan sebagai hayawanun ghairu muhtaram, termasuk hewan yang tidak dihormati. Orang kada sembahyang itu termasuk hewan nang kada dihormati. Nya ada binatang-binatang tuh dihormati, tapi ada binatang-binatang nang kada dihormati. Rasanya ada dalam kitab Taqriratus Sadidah. Ada 6 rasanya binatang nang kada dihormati itu. 3 na ulun ingat inilah, 4 na ulun ingat nah. 2-nya kada ingat. Ini binatang-binatang nang termasuk kada dihormati. 1 babi. Itu kada dihormati. Nang kedua anjing tapi galak. Anjingnya galak. Arti anjing galak ini bisa menghantam ke orang. Kada karuan tampuh orang diukang. Habis orang karena penyakit rabies misalnya, anjingnya galak lah, intinya menghantam ke orang. Ini binatang nang kada dihormati. Nang keempat, nang ketiga binatang nang kada dihormati, orang nikah lalu bezina. Sudah nikah tapi bezina. Sudah nikah tapi bezina. Manusia bentuknya tapi dikatakan hewan. Kejam lah. Nusia tapi dipadahkan hewan. Yang keempat, orang nang kada sembahyang. Orang nang kada sembahyang ini digolongkan hayawan ghairul muhtaram, hewan nang kada dihormati. Nimun misalkan banyu karing kada lalu banyu kecuali satikung ini jenah banyu tu ada. Lalu banyu ini cukup gesan minum. Saat itu baudu kada kawa lagi, wajib betayamum beritaan penggantinya. Tapi ada banyu satiko nih nah. Lalu hewan-hewan nang kada dihormati tadi hendak minta minum, jangan diberi.
saat krisis air seiniannya ada banyuna, maka hayawan ghairu muhtaram tadi kada boleh diberi minum. Babi maraminya mati kehausan, kuyok nang galak tadi maraminya, termasuk nang ghairu muhtaram orang kada sembahyang hendak minta minum saat itu, ini tuh saat itulah jangan diberi, biar jadinya kehausan. Karena banyu itu cukup kesan kita. Wadah nang sembahyang jadi beri nang kada tuh pai tahu. Cuman tuh zaman krisis banyu, wadah kita mana ada nang krisis kakak itu. Iyalah, kada ada krisis kayak itu. Bahkan pian coba buka dalam kitab Fathul Mu'in. Ada dalam kitab Fathul Mu'in itu mun orang miskin kada sembahyang. Kan orang miskin ini berhak nerima zakat lah, berhak nerima zakat, tapi kada sembahyang. Sudahlah kada berduit, rumah jabuk, sembahyang kada, cucuk. Nasib lalu nang ini. Miskin kada panyumbahyang, berhak orang ini nerima zakat, tapi jangan disarahkan jar zakat itu lawan inya langsung. Karena orang kada sembahyang ini kedudukannya disamakan kasobi awil majnun, disamakan kedudukannya dengan kakanak nang belum balik dan belum sempurna akal, dan disamakan lawan orang gila. Jadi pang mau hendak inya nih miskin berhak nerima zakat, kamana ajar mau unjuk lawan walinya. Oh ada lawan apa ngarannya adingnya dan sanaknya unjuk zakat itu lawan dan sanaknya, nah kena dan sanaknya mau unjuk akan wadinya hen saking kada berharganya nang kada sembahyang. Han kayak itu tuh leh. Ya Allah, makanya jangan kada sembahyang, jangan kada sembahyang. Bini itu disuruh sembahyang, bini dikarasi. Jadi laki itu wajib mengarasi bini. Sembahyang banyak. Yuk sembahyang enggak? Enggak, ini bini. Sembahyang enggak? Dak. Ikam milih HP kah, milih laki kah? Milih HP, ya sudah. Kalau pilihan ikam kayak itu, maaf, ikhtiar aku sudah menjalankan, segala macam usaha sudah kujalankan, nasihat sudah ku nasihati, tapi ikam tetap membangkang. Maaf, aku bukan tipe laki-laki nang ketujuh baharagu bibini nang kayak ikam. Selamat tinggal. Mulai saat ini aku nyatakan putus hubungan kita. Sudah? Apa bala apa? Babini bahasa mau. Iyalah. Luas kada penyembahyang situ. Kakanakan kayak itu juga umur 7 tahun kewajiban kuitan, wajib menyuruh. Anak kita lalaki ke bibini bila umurnya sudah 7 tahun sebagai kuitan wajib menyuruh. Bila kada nyuruh kuitannya berdosa. Nyuruh aja. Nak sembahyang, inya kada mau, santai ya. Karena kewajiban kita cuma menyuruh. Bila anak kita umurnya sudah 10, maka kewajiban orang tua tidak hanya menyuruh, tapi ada tambahan memukul apabila si anak tidak mau mengerjakan. Lalaki kah bibini kah bila kada sembahyang pukul, dengan catatan pukulan yang tidak melukai dan menciderai. Mentang-mentang dah dengar dipukul mengambilkan baluk 55 kawan. Oh mati anak-anak pukule. Ada pukulan yang sifatnya menciderai, ambilkan bilah lidi sebilah atau paikat, tapak di telapak tangannya, plak ditapak, supaya ada jarak. Orang bahari itu macam-macam hendak menjarai kakak anak ada sembahyang nih. Ulun ingat zaman ulun, ini zaman ulun lah. Ulun ini bahari bisa ya kada sembahyang. Lagi kakak anak, maksudnya lagi ulun belum balik. Ulun ingat benar tak? Lagi ulun belum balik, lagi SD. Almarhumah Nini itu termasuk orangnya disiplin, ketat dalam urusan agama. Nini itu bisa amaliyah setiap maghrib kada pacang berangkat kecuali setelah selesai sholat isya. Tuntung maghrib Nini bawirit, baca yasin, tabarak, waqiah, sajadah itu tiap malam
dan Nini bacanya kada pernah pakai buku, bahapal semuaan. Karena sudah jadi rutinitas beliau duduk sampai Isya. Dan Nini ini paling disiplin masalah agama. Nang paling dijagain ini itu ulun. Karena ulun cucu nang sarumah lawan sidin. Maka ulun dijagai. Suatu saat ulun ini asyik bermain kalikir. Bermain kalikir ulun bahari katujo main import katujo, main import nang segitiga ngento. Segitiga diandaki kalikir karena timbak teh bila keluar jadi ampun kita. Bila tak buat import kalah kita. Kan kayak itu. Ulun bahari katujo tidak main sek to ano bila tek karena kita dapatnya bayar orang ke kita. Bahari ya. Bahari main kalikir ulun. Cuma sampat pas ulun sudah jadi guru, sudah mengajar di kampung, sampat ulun main kalikir masih. Jadi pas ada kekanakan dihiga main kalikir, ulun umpat ke guru aja, jalan umpat main kalikir juga. Himong katakan guru umpat, maka kalah terus gurunya bungol benar. Guru kalah jebuhannya nukar ulun 5.000 kalikir kekanakan. Jadi pas ulun asik berkelikir, ulun ini kada sembahyang asar, datang ke rumah, kada sembahyang asar, hari kadep, maka sebelum ulun hendak mandi itu langsung diinterogasi oleh Nini. Diinterogasinya kada hanya dengan muntung, tapi dengan teguran yang membuat kita jera. Apa tegurannya? Memang kada dipukul, tapi ditangas. Ngerti lah ditangas topian cubik, ada cubik dipirikakan ini lumbuk, diandak ke hadapan muha, itu ditangas ngarannya. Oma padas muha alahan pada kana tampar, ditangas oleh arwah Nini Bahari. Mau jara kada sembahyang han kayak arwah Nini Bahari. Dipukul kada, cuma cidra aja apa jara bujur-bujur jara, karena mun kada sembahyang kena ditangas Nini pulang, ditangas oleh memerikakan lumbuk parawet sing banyakan lumbuk tinggal mutek Nini di higa rumah, diperikakan diandak ke higa, ampun hanya alih sidin, awas ikam sidin belakang sembahyang lagi, bayari nata tinggal tadi bayari, itu belum balik tuh sudah kayak itu. Dibiasakan seperti itu. Nah itu penting kita jadi kuitan tuh tegas, jangan tahu hendak berenak aja mendidik tuh ianya tahu lah pacang jadi tanggung jawab kita berataan. Nah karena dalam hal menyuruh ini kada berataan Pak Asian, wastabir alaiha, sabar, suruh terus, ikhtiari terus supaya keluarga kita tuh betul-betul perhatian dengan sholat, jangan kada sholat. Sehingga apabila kita sudah sembahyang, Allah mengatakan la nas'aluka rizqa, kami tidak pernah minta apa-apa lawan ikam, kami kada minta duit lawan ikam, kami kada minta sanjungan pujian yang menguntungkan dari ikam, kada aja Tuhan. Nahnu narzuquk, bahkan kami menjamin kami nang memberi rajaki. Wal aqibatu lit taqwa, itulah akibat ataulah itulah kesudahan bagi orang-orang nang bertakwa. Barakat sembahyang akhirnya Tuhan mau joki rajaki. Apalagi sembahyang subuh tak, jangan tak tinggal. Subuh ini patokannya kita berataan. Kalau kada salah syair Syekh Abdurrahman Siddiq tuh kayak ini nah. Datu sahabat tambilahan. Orang yang tak mengerja sholat subuh, kata beliau, seperti membunuh diri sendiri. Orang yang kada menggawi sembahyang subuh seperti membunuh diri sendiri. Artinya mun orang tuh bunuh diri, bahasanya orang tuh hari itu kada hidup. Mun hari itu rezekinya sempit, wajar karena orangnya kada hidup. Seakan-akan bunuh diri aja sih. Orang yang kada bersubuh itu seakan-akan bunuh diri. Jangan kalah panggil lawan ayam aja bangun terdahulu pada kita. Jahayam subuh, ayyuhal ghafilun uzkurullah, jarhayam. Hai orang-orang nang lalai, nang asyik guring, ingat Allah.
hayam tadi hulu nggarak kita han kikira mulia hayam ke mulia kita kayak mun kasusnya kita kada bangun berarti taharat hayam karena hayam bangun sedangkan kita kada bangun. Burung ini yang sembahyang subuh tuh bangunan dah, sembahyang subuh tuh burung tuh bangunan dah. Nah bercari rezekinya membawa taleh nang kosong. Taleh apa bahasa Indonesianya taleh? Paruh. Iyalah paruh. Ini parut burung tuh kosong. Mana ada burung bisa bermesak? Adalah tak dapat burung bermesak. Adalah kok, adalah burung bermesak paling di film Woody Woodpecker. Je burung paling itu sak kono bisa bermesak. Sisanya kan ada burung yang bisa bermesak. Burung tuh berataan kada ada bisi simpanan, kada ada bisi makanan. Bilanya subuh keluar pada sarang parut lapar, bulik kayaknya menghadap malam parut kanyang. Dan burung yakin rezekinya setiap hari ada. Nah kadang badai kita orang Islam ini tawakal kita kalahwan burung. Burung aja yakin parut kanyang. Masa kita kada yakin? Pintar pada burung tak? Gandal pada burung tak awak? Kadang badai kada yakin. Burung keluar parut lapar, bulik parut kanyang. Itu tuh burung. Ini nama maghrib kayaknya sudah bulikan sebelum maghrib tadi. Bulikan dainya ke sarang, tutupinya sarangannya udah. Burung tuh siap-siap hendak guring ya. Mun ada bininya kawin di situ kena behinta lo. Itu burung tak malam ninya guringan. Nah burung guringan di sarangnya. Belum kena subuh siap-siap bangunan dainya. Tulakannya tarabangan, mencari pamakan, mencari minuman. Kayak itu burung dan burung yakin rezekinya sudah dipersiapkan oleh Allah Taala. Kayak itu burung. Ada medai kita kalahkan burung. Nah, jadi orang yang sembahyang maka rizkinya ini dijamin oleh Allah. Allah menjamin loh. Namun kita kada sembahyang lalu rezeki kita disempitkan Tuhan dan itu memang pantas menjadi sebuah hukuman. Wa qad khussa dan sungguh dikhususkan min jami'is salawati daripada sekalian salat-salat salatud duha akan sembahyang duha. Dikhususkan daripada sembahyang-sembahyang yang diperintahkan dari sembahyang sunat yaitu sembahyang duha, sembahyang duha. Fahiya min asbabil musahhalati lirizqi, maka ia sembahyang duha itu termasuk penyebab yang sangat mudah, yang sangat memudahkan untuk rezeki. Liman wazaba alaiha, bagi orang nang rutin manggawi sembahyang duha tadi. Orang-orang nang rutin manggawi sembahyang duha ini orang menggawi penyebab nang memudahkan rezeki sampai kepadanya. Wa aqalluha rakaatani, dan bermula paling sedikit jumlah rakaat sembahyang duha 2 rakaat, itu paling sedikit sudah. Wa aksaruha samanun, dan paling banyaknya 8 rakaat. Sembahyang duha itu paling banyak jasidin 8 rakaat. Kalau diistilahkan 2 rakaat duha itu sama dengan sudah berisi kunci. Ibarat rezeki kita bandak dalam lamari. Maka orang sembahyang duha 2 rakaat itu sudah berisi kunci. Lalu kemudian bila sembahyang duhanya 4 rakaat itu sudah menyucukkan kunci kaluang lamari tadi. Kalau sembahyang duhanya 6 rakaat maka sudah membuka pintu lamari tadi. Kalau sembahyang duhanya 8 rakaat maka mengambil isi dalam lamari tadi. Nah maka orang sembahyang duhanya 8 rakaat itu tak capat sugihnya pada nang sedikit. Eta. Namun nang 2 rakaat kan 4 hari nyar kau ambil ibaratnya. Amun nang lepen sehari lepen sembahyang. Nah itu ambil langsung hari-hari ambil. Jadi mun nang sembahyang duha 8 rakaat talaju sugihnya wajar karena inya lepen sehari.
Seorang dua aja, mana kau menyilip orang, ada kawa. Wa qad qala fiha, dan sungguh berkata padanya pada masalah sembahyang duha nih, la ghina ma'az zina wala faqra ma'ad duha. La ghina ma'az zina, tidak ada kekayaan disertai perzinahan. Tidak ada kekayaan disertai perzinahan. Dalilnya hadis Nabi, jar Nabi, az-zina yurisul faqra. Zina itu mewarisi pakir, kada panduitan. La ghina ma'az zina, tidak ada kekayaan besertaan dengan perzinahan. Artinya orang nang menggawi zina kada mau sugih. Makanya itu pantangan besar itu. Pantangan besar. Kalau kita hendak hidup beruntung, jauhi zina. Kalau kita hidup hendak nyaman, jauhi zina. Kalau kita hendak hidup berberkat, jangan tagawi zina. Kalau hendak anak cucu kita selamat, jangan tagawi zina. Karena zina ini termasuk dosa yang siksaannya itu disegerakan Tuhan di dunia. Bila kita pernah menggawi zina, maka ada di antara keluarga kita pun nang dizinahi orang juga. Man zana zunia bih, janabi. Siapa yang melakukan zina, maka dizinahi juga ada keturunannya, keluarganya atau keturunannya dizinahi. Nah makanya sekira-kira zina tuh jangan terjadi di mapa lakasi kawin. Jangan bala lambat. Berpacaran mah 6-7 tahun apa habaran. Berpacaran guru WJ-nya aja berapa tahun? 7 tahun sudah, la ilaha illallah. Bapak berpacaran 7 tahun. Ngapa nanti gawi? Inya masih mengenal guru WJ 7 tahun tuh. Lele berkenalan 7 tahun, nah apa habaran? Sakenal-kenalnya orang nang belum kawin, kada pacang sama berkenalan setelah kawin. Percaya aja pian. Bagaimanapun kita nih ngaku kenalnya dengan pasangan kita, tapi belum diikat dengan pernikahan, pasti ada nang disembunyikan. Semuaan sifat, semuaan kelakuan itu akan tak keluar bila imbah akad nikah. Bila belum nikah kada mau keluar, masih ada nang disimpaninya. Sudah guru aja. Artinya dohir batin aku nih sudah kenal, belum buntung masih ada nang belum. Coba kita ikan bila imbah kawin, buktikan mengaluar tak sifat pasangan kita. Nang laki kayak ini, nang bini nang kayak ini, pasti. Nang paling nyata adalah ini paling nyata nah. Rahatan orang berkenalan, ya istilah kanakan ini berpacaran lah sambatannya. Tidak ada pang berpacaran tuh sebenarnya, cuma istilah aja pang. Orang tuh berkenalan, pasti rahatan berkenalan tuh kada wani bakantut di hadapan pasangan. Itu satu kepastian. Dan bakantut itu akan kelihatan bila imbah kawin. Nang kada tahu lagi di apa-apawan pasangan tuh imbah kawin. But jinya laki mengantuti di hadapan bini. Karena yang bini balas, jam balas juga. Nya kantut binian tuh tasupan pada lakian sedikit. Apabila hanya ketahuan itu imbah kawin, beluman kawinnya mau pang nak itu mak ari-arit bakantut hadapan ayang. Ya lah imbah kawin, kantut sing nyaringan di hadapan ayang. Nah, itu contoh. Dan sifat-sifat nang lain pun akan mengaluar. Kayak itu tak? Acang mengaluar ini. Nah makanya ulun tuh mendukung benar. Orang-orang tuh berkenalan kada perlu lawas. Desember berkenalan, Februari kawin. Atau Januari bertemu, Februari sudah halal. Itu Bapak bela lawas 1 Januari berkenalan di tahun baru. Pas tahun baru, ini barak ada tahun baru nah. Jalan-jalan ke kota baru. Beli kue namanya kue bolo.
Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak datang ke penghulu. Berkenalan 1 Januari, timbul baya 1 Januari seorang berjalan, bibiniannya berjalan tagipak bahu. Bebaya tagipak, bibiniannya tabalik karena bajuinya. Kita nama gipak. Bertanggung jawab ya Allah. Maaflah ulun kada sengaja kada melihat pang lawan pian sangit bibiniannya nek kayak apa yuk baju pian narigat nangka ini ulun ganti akan aja kah tuh ada aja pang toko di higas itu nah pian pilih aja ulun ganti akan lah ulun bertanggung jawab nah lawan pian baju pian tuh tetap pian lepas pian copot pian ganti nang baru ulun tukarakan lah nggih bibiniannya dibawa ke toko. Ternyata bibiniannya nih menilai kok ada laki-laki yang bertanggung jawab seperti itu. Ya kan lalakian ini nanti dicari bibinian yang bertanggung jawab. Amun nama umbar kata-kata cinta tuh basi. Banyak lalakian yang bisa mau umbar kata sayang kata cinta. Babuangan kata sayang. Ulun yang kada kisah sayang tupang lawan pian. Kada ada lagi nampali ulun sayang lain pada pian. Helah. Basi mulai ujung barat sampai ujung timur banyak lelaki nang itu. Jangan mudah bibiniannya termakan bujuk rayu kata-kata mesra sayang dan cinta dari seorang lelaki. Tapi Anda harus perhatikan di mana tanggung jawab lelaki tersebut. Nah, bibinian ini mencermati lelaki ini tadi menggipak bahuku. Kada sengaja sebenarnya, tapi minta maafnya serius benar. Karena baju bibiniannya rigat sampai dibawa ke toko baju hanyar. Akhirnya bibiniannya nih ada rasa bertanggung jawab benar lelaki inilah kawalah yuk berkenalan yuk. Nah akhirnya imbah menukarakan baju lelakian ini pun minta maaf minta rela kemudian bepandiran sedikit berkenalan di mana rumah orang mana akhirnya berkenalan jerbiniannya ulun rumah di di Anjir. Jerbiniannya di Anjir. Anjir mana aja? Anjir itu panjang aja lakiannya. Mulai pal 1 sampai pal 25. Pian di mana? Pian tahu lah jar majelis guru Yanor na malam salah sarajen jar. Oh, aja lakiannya tahu ay. Di Handil Barunai leh, parak situ leh jar. Pal 18 kaleh jemung kada salah jar. Aku bisa Jepang jalakiannya melihat lewat live streaming. Nah, jebiniannya ulun rutin hadir di situ. Ajar. Maka lakiannya nih pas benar mencari binian nang katujuh hadir majelis han. Mbak kada kisah. Jadi jar lakiannya udin tuh alhamdulillah mudahan pian istiqomah lah jar hadir di majelis sidin ya amin. Jebiniannya mulai dah mulai sudah ada dunia perfilman sedang diputar di situ. Akhirnya berkenalan rasa nyaman, rasa diperhatikan, batukaran nomor WA. Sekalinya berkenalan jadi jar lakiannya pian nih di Instagram ya kalau ngaran pian ini nah di Instagram Sakila Hanom. Sakila ngarannya Sakila Sakila lain Sakilah lain Han orang Banjar nih kadang awal bang tak dengar kayak itu lalu nyanyok aja pikiran iyalah di Instagram pian ngarannya Sakila Hanom iya aja biniannya di mana pian tahu sebenarnya ulun nih sudah mengikuti pian sudah meminta pertemanan dengan pian tapi pian kadang apa bahasanya itu seorang ini seorang mempoloinya tapi inya kadang kita apa kada follow balik apa kada fall back apa tahu juga aja lakiannya nih kayaknya model kayak minta pertemanan kah kayak itu nah tapi belum diterima oleh biniannya. Oh iya kah jebiniannya sudah lawas lepian lawas bener udah sebenarnya ulun nih kenal lawan pian di IG cuma pian kada hiran iya kah jebiniannya han
Akhirnya kenalan nyaman. Jadi jar lakiannya 1 Januari kita bertemu, ulun harap pertemuan ini jangan lawas-lawas kita sudah bersanding di pelaminan. Serius jebiniannya 2 rius malah jelakiannya. Oh. ini orang kami bisaan marayo teh ya kayak itu tak 2 rius malah jar. Iya kah jar. Mungkin itu pian bapandir rewan mama abah ulun lah. Inggih ulun siap. Apabila pian bailang kena ke rumah di Anjir Pal 18 tadeh. Jalakiannya ulun nih ngarannya sibuk banyak gawian. Mungkin pas malam majelis guru Yanur aja nah. Ulun pas hendak tatamu lawan guru sekaligus hendak ke bailang ke rumah. Cocok bener jabiniannya kan. Akhirnya datang apa jabahnya biniannya. Nah, ini singkat cerita pandirnya mengarah kepada keseriusan. Mundinto jarabahnya biniannya lakiannya kami mengharap keluarga ikam datang. Tentukan waktu secepatnya kami siap. Akhirnya berdatang. Mbah ta'aruf khitbah ada proses lamaran. Datang. Siapa nang malamarakan? Ternyata lakiannya ini anak murid guru Yanur jar. Han pulang guru na mendatangkan jar pulang jadi jabuhan anjir mengguru Yanur jan datang akan ke depurun ndak mintai larang. Ya orang wah ini bisa bener pang banu jujuran tuh kisah kada bisa maandak jujuran. Anak jabahnya binirnya pihak lakiannya hajalah jam menentuakan berapa memberi. Jadi jerabahnya lakiannya kami kada bisa aja loko salah mun kami menyambat loko kadikitan. Jerabahnya biniannya mun kami menyambat loko situ kebanyakan pulang sama pada kada bisa nyambat lo bapandirnya umak kainnya aja sudah ajarnya umak nya bila binian umpat bapandir dalam pandiran lakian ya nan camoh saya tak lo nyauma empat bebandir ano jarnya oma kayak ini aja sudah jam membantu tunjulan kayak itu kada bakat tuntungan kan kesian guru aja guru kada istirahat belum jar bisa bener. ada nang guru datang akan ini kada puron jah nama anda harga manda harga aja manda pemberian kada puron. Akhirnya nyampini bapak kayak ini aja sudah jar 3 hari nang lalu halat sabuah pada rumah kami ini hanya rambak kawinan kita sama akan nang itu aja gen. Jadi jabahnya lakannya berapa? 75. Jar. Mari gep dada abahnya lakiannya dengan 75. 5 buting jesidin talasanku hancur kada dapat duit 75. Han winian kami bisaan pang maandang. Sama akan aja gen. Jadi kiranya ma akan tuh di 30. Hanya 75. Mari gep dada lakiannya. Nah ini proses lamaran. Nah tuntong bala lamaran disepakati apabila akad nikah tuh nah ingatakan nah bila laba nikahan tanggal nikah paling baik itu 3 bulan hijriah maksudnya lah ini paling baik semuaan tanggal tuh baik tapi ini paling baik dalam kalender hijriah ingatakan lain tanggal masehi tapi tanggal Arab. Nikah yang paling bagus 1 hidup 17 sama batajak rumah batajak toko peletakan batu pertama hidup 17 paling bagus 2 hidup 20 itu paling bagus hidup 20 sama tadi nikah batajak rumah peletakan batu pertama batajak toko bagus hidup 17 hidup 20 kemudian yang ketiga hidup 30 paampihan itu yang paling bagus sisanya tuh bagus tapi yang paling bagus 3 ini 17 20 30 ini menurut perhitungan bilangan adat Al-Imam Ja'far Shadiq. Nah seperti itu ya ada bilangan-bilangannya. Amun bulannya terserah sebenarnya jar guru kita yang penting tanggalnya. Namun kebelujuran tanggal 17 to hari Salasa mun kawa dihindari
Misalnya tanggal 17 jua tapi hari Salasa mun kawa cari hidup 20, berarti mun 17-nya hari Salasa bundur ke 20. 18 Arba 19 Kamis Jumat, nah pas benar Jumat hidup 20, pas banget kayak orang nikah tuh dicecari ya. Tapi mun sudah kebelet jangan cari tanggal baik lagi, apabila aja lebih cepat lebih baik. Ini kebelet dah, ini guru aja pian bila kada nikahkan kami bezina hadapan pian, diancamnya guru. Datang aja kepada guru jangan nikahkan kami, bila pian kada nikahkan kami bezina hadapan pian. Mak aja guru kajamnya munta dapat guru napi na bubungulan sahuti sidin mun ikam bezina di hadapanku aku 4 jua aja sih. Ada dong orang kayak itu sebagai ya aja bubungulan kayak itu. Bubungulan ada tuh itu jangan diturut. Ini kebelet sudah nah mepet waktunya. Ini bila lambat dinikahkan bahaya, maka lebih cepat lebih baik. Jangan mencari tanggal lagi, lebih cepat saat itu halalakan. Urusan mahalalakan ini paling gampang. Nang lapah nih ya nang adat istiadat. Kita bukan kada setuju silahkan adat-adatan tuh silahkan. Oh guru kami ini bila pernikahan wajib menyediakan wadai 41 macam. Kami ini bila pernikahan wajib menyediakan hantaran 41 kotak. Kami ini guru bilanya pernikahan wajib menyediakan kambang 41 macam. Mak jurang kemana cari kambang 41 macam? Ini kan bagian daripada tradisi, bagian daripada adat. Nah kita garis bawahi kayak apa caranya supaya berdua ini lakas halal. Lakas halal itu yang paling penting. Nama halalkan tuh nang ini aja nah ulun tarima menikahinya itu aja. Kada berat kada mahalalakan nginto. Cuma ini pang urusan nang karena guru aja nikah sekali seumur hidup. Ujar juga sekali seumur hidup. Amun nam petia berkali-kali nikah kan kayak itu. Kehendak nih kan guru sekali seumur hidup jadi dipapalaakan. Oke, bagus, tapi ingat jangan sampai nang mamalaakan ini maulah sakit kepala. Jangan sampai kayak itu. Ayolah berumbuk di antara kedua belah pihak. Kayak apa caranya menciptakan pernikahan ini lakas terjadi dan penuh keberkahan, penuh kesakralan kayak itu aja. Nang kayak apa lakiannya kau menjangkau disepakati oleh pihak biniannya, jangan dipaksakan. Ini dipaksakan. Hantarannya jar kada wajar, mau kada sandal harga 3 juta. Hantarannya nih kada kawa, amun kada pupur nah harga 500.000 sebuting. Hantarannya nih kada kawajar, mau kada sajadah nah harga 3 juta. Umay jalakiannya, mau kehitung-hitung 200 juta kumpulannya. Kada jadi aku kawin jalakiannya, baik mencari binian lain. Han kasihan, jangan nah kayak itu tuh terlalu membaratakan ngarannya. Anu aja banyak wah ini lakian kada tapi wani kawin. Apa persyaratannya bilang liwar. Nah ulun kehendaki, nah kita kehendaki kayak apa caranya menciptakan supaya cepat halal itu tah. Kayak apa caranya supaya cepat halal dinto. Nyaman aja urusan mahalal kan tuh paling nyaman. Ya lah jangan tapi minek. Anu guru aja kami artinya kami ini kada kawa nikah nang resmi karena kami ini terkendala ini. Sudah mun terkendala itu kayaknya ngurusinya belakangan. Yang penting nikah dulu. Jangan artinya nikah buah tangan, nikah buah batis gin sanggup ya aku nikahkan. Udah jadi masalah. Nikah buah batis yang penting halal. Kan kayak itu istilahnya toh. Sakit pada buah tangan lagi, buah batis toh. Han gitu capatika kawin supaya jangan terjerumus ke dalam zina. La ghina ma'az zina, tidak ada kekayaan besertaan perzinahan. Kada pacang sugih orang nang bezina itu kada mau sugih. Wala faqra ma'ad duha, dan tidak ada kepakiran besertaan sembahyang duha. Nah, pokoknya bila capat kawin bagus tadi sudah. Bila rajin gawi sembahyang duha insyaallah sugih. Bilanya rajin bezina insyaallah miskin. Bilanya rajin sembahyang duha insyaallah sugih. Kan kayak itu tadi.
Nah, capati hijalah kawin, ingatin beratan sekali lagi capati kawin. Jangan bela lambat kenalan Januari Februari kawin. Imbah pemilihan kawin. 14 Februari orang pemilihan. Nah, 15 Februarinya kawin. Ya lah. Kawin. Jangan takutan kawin. Ya, kawinan ya. Kawin. Jangan takutan kawin. Nah, jadi jersidin la ghina ma'az zina wala faqra ma'ad duha. Tidak ada kekayaan besertaan perzinahan dan tidak ada kepakiran besertaan sembahyang duha. Bila rajin sembahyang duha insyaallah sugih. Ada dalam kitab Senjata Mukmin karangan Tuan Guru Haji Husin Kadri Tunggul Ireng Martapura. Siapa jersidin membaca ya Wahhab 40 kali dalam sujud terakhir sembahyang duha, insyaallah cepat sugih. Siapa membaca 40 kali di dalam sujud yang terakhir sembahyang duha ya Wahhab, dibacanya tuh 40 kali, insyaallah cepat sugih. Subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab sampai 40 kali dalam sujud terakhir tiap sembahyang duha, insyaallah sugih, lakas sugih insyaallah. Sudah, terus. Wa qala Syaqiq Al-Balkhi radhiyallahu anhu, dan telah berkata Al-Imam Syaqiq Al-Balkhi, talabna khamsan fawajadnahu fi khamsin. Kami mencari 5 dan kami dapati pada 5. Nang kami cari ini jadi 5 macam dan kami dapati pada 5 tempat. Talabna barakatal quti fawajadnaha fi salatid duha. Kami mencari keberkahan makanan maka kami dapati di dalam sembahyang duha. Bila hendak makanan kita berberkat, rajin-rajin sembahyang duha. Sama dengannya kayak ini, nah, makanan berberkat berarti pahumaan baik. Makanan berberkat berarti kada pernah kalapahan menukar beras, kada pernah krisis duit mencari beras dan urusan makanan. Sembahyang duha kuncinya. Bila hendak keberkahan di makanan, kuncinya sembahyang duha. Wa talabna dhiya'al quburi, dan kami mencari cahaya di dalam kubur, penerang di dalam kubur. Fawajadnahu fi salatil lail, maka kami dapati pada sembahyang malam. Amalan supaya kubur tarang, rajin sembahyang malam. Sembahyang malam itu sembahyang tahajud, sembahyang tengah malam paling afdal apabila waktu sepertiga malam yang akhir, mulai jam 2 sampai subuh. Wa talabna jawab munkarin wa nakirin, dan kami mendapati dan kami menuntut akan mudah menjawab pertanyaan munkar dan nakir. Fawajadnahu fi qiraatil Quran, maka kami dapati pada membaca Al-Quran. Bila hendak nyaman menjawab pertanyaan munkar nakir, maka banyaki membaca Quran. Jangan sampai Quran bekulat lah. Wa talabna uburas sirat, dan kami mencari kemudahan menyeberang di titian siratal mustaqim. Fawajadnahu fis shaum was sadaqah, maka kami dapati supaya nyaman menyeberang di sirat, selamat di sirat, amalannya puasa dan sedekah. Banyak puasa, banyak sedekah. Itu amalan supaya di titian siratal mustaqim mudah nyeberang. Wa talabna dhillal arsy, dan kami menuntut atau mencari kenaungan arasy. Fawajadnahu fil khalwah, maka kami dapati pada menyendiri. Bila hendak dapat naungan Allah Ta'ala, naungan arasy kena di hari kiamat, maka amalannya ketujuh bakhalwat, ketujuh menyendiri, mengurangi pergaulan. Jangan banyak bakawan. Banyak bakawan insya Allah banyak perubahan pian. Apa nambah ubah hati lakas berubah. Apalagi binian
Binian ini bilanya bakawan, maka kawan jadi pembisiknya ini bisa mengubah sifat bibinian. Nah asalnya kada mata duitan jadi mata duitan karena kekawanannya orang-orang mata duitan. Bahaya. Sebaliknya pun kayak itu juga, bila kekawanannya orang ahli majelis, mungkin bisa jadi bibini nang kada ahli majelis ini kemudian jadi ahli majelis karena pembisiknya ahli-ahli majelis. Makanya banyak bakawan ini bahaya. Nah supaya kita jangan kena bahaya ini, jangan terlalu banyak bakawan. Silahkan hendak bakawan, tapi pilih kawan yang baik. Pilih kawan yang baik, karena kawan yang baik ini akan menentukan kayak apa nasib kita ke depannya. Kawan yang baik ini akan menentukan keselamatan kita. Salah pilih kawan berisiko fatal. Nah itu makanya pilih kawan baik-baik. Mun kadada kawan yang baik, lebih baik kita bakhalwat menyaurangan aja. Tapi menyaurangan HP di tangan. Nyaurangan lagi enggak? Kada menyaurangan HP itu banyak lagi pada bakawan. Bakawan di palatar paling berdua bertiga. Bakawan pengikut di Instagram puluhan ribu. Banyak bener kawan. Nah maka mun hendak bakhalwat bujur-bujur, lapas HP, jangan berinteraksi dengan dunia. Sorangan itu lebih selamat. Nah kayak itu tah. Jadi pelajaran kita malam hari ini kunci rezeki yang apa namanya yang berikut ini yang paling utama, yang paling agung, yang paling besar daripada segala macam ibadah, yaitu melaksanakan sembahyang. Mobil khusus jasidin sembahyang ini sembahyang duha, jangan kada naikkan situ dulu. Selanjutnya kena yang ke-9 as-sadaqah. Insyaallah kita sambung pada pengajian setengah bulan yang akan datang. Nah, gini situ dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Dan hadir baratan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, kabul barataan hajat. Namana lagi garing lakas ampe, namana tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin. Nang belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya pasian. Dan kita beratan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi hurmati hadzal majlis al mubarak ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين واغفر لي كل الذنوب واستر لي كل العيوب واكشف لي كل الكروب واكفي أذى المؤذيين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين تقبل الله منكم